kulandirani mprogramu ino ya exclusive interview. Mprogramu yathu lero tikuyeza ndi Kondwani Nankhumwa. Kondwani Nankhumwa ndi president wa chipani cha People's Development Party, chimene ndi chipani chimene changokhazikitsidwa kumene kuno ku Malawi. Takulandirani programu iyi Kondwani Nankhumwa. Zikomo kwambiri. Musatalikire pamene tikuyeza nawo Kondwani Nankhumwa. Tsopano APM ananena kuti anaonetsa kuti sakufuna kuyimiranso yayi andi pamabwera ndithu masignal onena kuti chinthu chakuchisiya, akunena kuti I think I've done my time, I've done my part, ndiyisiye anthu ena mutenge. Ndipo maina anamba kutuluka ndithu pa nthawi imeneyi, aya auche awa kufuna achitenge awa kumona kuti anthuso kumasinika umene atakhala mkati mwa ndime nadzabva APM ambaso kuonetsa masaini onena kuti koma ineyo I think ndikufuna ndibwerereso. Inu munayilandira bwanji nkhani imeneyi? Nayilandira ndipo nayilandira bwino. Oho. Chifukwa ngati mmatsatira bwino ndine munthu mmodzi yekhayo yemwe ndinanena kuti aliyense akapikisana naye, aliyense mwa ukayima ine ndikapikisana naye ndipo ndikawina, sindikangopikisana naye. Mukukumbukira bwino kuti tinayitanidwa ife ma candidate kunyambado kunyumba kwawo. Panali ine apo Gadama, Dalitso Kabambe, Bright Nsaka, Abusaja, Prophet Mbewe uku ndi anthu amwanamveka anatiuza abwanawo kuti ano inuyo makandidate ndinu ndikupasani mpata kuti nomutani mupikisane. Ineso ndikuyima nalekeza pene paja komano chomwe chimachitika from nowhere tinangoona kuti ayamba kupanga mwina front anthu ena ndikunali kuyesera and zimaoneka kuti target imaoneka kuti whatever the case ndikuza china weekend chani but whatever the case awa atha kutenga koma Nankhumwa asatenge. Ndiyeno kunali makandidate aja kunali kumpanga front mmodzi amati abweresa candidate A amponye pa ground zungulirani azungulira abwerako zili bwanja ifeyo inesi ndikachita bwino zikuoneka kuti akuchita bwino ndi Nankhumwa. Abwera candidate B ile mene mnantsana yende ayi komano akamvetsera kwa ma delegates feedback inalina ndi makandidate osewa jana yesedwa ona kuti makandidate amenewa osewa pali bwana atakamugwese Nankhumwa ku convention ndiye kumene amakambirana kwana kuti sono tipange bwanja bwana mkangoyima inu mungamugwese Nankhumwa ndinu yoto. That's why nditamva nanena kuti pasavute whatever the case azanzanga wathakupa azanzanga akamva na ndimadziwa na kuti azanzanga akamva kuti APM akuyima sangapikisane naye kwanana kuti pasavute yayi abwere APM abwere apa titani tikapikisane ku convention ndipo no sindokangopikisana yayi koma ndikawina now zimene zijenso zimapereka no sono mwina akayangana anthu mbuyo mu ndi track record chifani manena kuti ine ndimagwesa akulu ndagwetsa wakuti mboni ulipo muziyakana kumene ndachokako kuti anthu kumene kwagona kumeneko kwagona ngati akukhala gazi ndagwetsa kumene ndiye kutsogoloko liwe amene angandimitse ya now ndikunali njira nina kuti sono ndipange bwanji ndipange devise a strategy ndichita clear the way eti kuti mwina abwana akubwera basakabikisane ndi munthu ndimuja zinthu zinachitika ma district committee chani zosazoika muno bwino takuchosani eti meja manori inali target yoti amafuna kuthana ndi inuyo osati kuti amafuna kukhazikitsa bata kumasa ina to clear the way kuti no enawe aende moyera pano mutagugwirizana nani kuti no DPP akupita convention azinzanga osaya jamati akapikisana ndi akapikisana wali kuti anakhala pansi kuti usonyeza kuti no target inali inuyo basi. Tsopano izo zachitika
inuyo munaonetseratu kuti chipani chipena pake ngakhale mukamalankhula mmanena kuti mumachikonda koma maoneka kuti muntima mwatulukamo kale mu DPP chifukwa chonena kuti andi IPM ananena kosa mawu amenewa which rang true kunena kuti munthu oti chipani chake amachikonda munachisumira milandu yambirimbiri chipani chanu mwina kaya amati inakwana ngati pa 13 kandi bwanji kaya ndasangala kuti mwabweresa nkhani aya kondwa nakuma versus DPP kondwa kuma kuwirana onse kwaika pemene kuti koma munthu oti chipani chake amachikonda ngati umachikonda ndi chipani bwanji osangovomereza kuti ife ngati chipani tagwirizana ntenti chirezi and you rally behind that person. Ndasangala kuti mwabweresa nkhani imeneyoyo koma kamene milandu 13 milandu 20 kumano tikaitenga milanduyo kuli milandu yake ndi iti oma kunena kuti 13 ndi iti oma kunena milandu 20 ndi iti mulandu oyamba unali omwe tinachosedwa mchipani ine ndi azinzanga anatichosa chipani ineyo ajapi muhango agrezeda Jeffrey ayusufu Ntenda anatichosa mchipani chifukwa chonena kuti azinzanga anachosa chifukwa anapanga preside over the election ya leader of opposition. Now tachosedwa mchipani pochikonda Japan icho kana kuti Japan singachosedwe choncho tiye ndikateke injunction pochikonda Japan ndifati khalibe momwemo kunali kuonesa kuchikonda kwambiri chipani chitatu tachitungira madzi tachitutira njero pochimanga ndikwinangozuka kuti mwachoka ichamuno ngati ati chosati tonetala kwa chani mulandu omwe ndikuudza oyambirira ndi umenewo. Mulandu wachiwiri unali mulandu wa kodi unali mulandu wa chani komano ndangoyiwa I think anthu ena atha kundikumbutsa komano ndikaitenga milandu imene inalipo ni milandu mwina itatu koma kuti milandu yonseyo imathamangira kuchosedwa mulandu wachiwiri anandichosa kuti sine vice president wa chigawo chakumwera atakuchosani sine vice president wa chigawo chakumwera mulandu sono chifukwa chani ineyo vice president wa chigawo chakumwera nachira utenga ku convention anandivotera anthu 2018 first I was director of elections 2013 kena ndipange upgrade ndikhale vice president napikisana ndi akuluakulu ake omwe aja zinatheka ndi basi mungu chotsa basi nakaitengeraso injunction so milandu yake sikupitirira itatu iyayi kuti muone komano zimapangidwa present as if kuti milanduyo ndi yambirimbiri kusonyeza kuti chinthu chimene chabodzachi chikapanga sink mwa anthu amachikhulupirira zimachitika unono milandu kumawa ikono imatenga nthawi ndi ikatenga nthawi mwina anthu ena amaona ngati yapangidwa multiply pomweno mulandu mwina ndi umodzi milanduyo ndi iwiri munthu amati a lie repeated so many times becomes the truth. Malinga limene chinthu akuchinenera anthu kukhazikitsidwa kwa chipani chimenechi cha People's Development Party PDP kuti chinali mmapulani kapena zinangochita modzidzimukira kuti apa zafika apa ndi I have no choice ndingopanga chipani kapena you always had this plan kuyambira kalekale? Panalibe mapulani otino ndiyambisa chipani panalibe chifukwa inayo the way I grew in politics with Bingu I took myself as a genuine and bona fide member wa DPP. Komano zachitika zajakuti atichosa nchipana panali that pressure muyankhule kuti mukupanga bwanji mukulowera kuti and I must tell you this the week we were fired I got my delegations atatu from different political parties. Yes. Bwerani kuno. Spanish tatu bwerani kuno including MCP mukuine nayo. UTM PP bwerani kuno tipange chonchi mukhala komano yankhwanga nali remote kuti aita thokoza koma ineyo panopa I'm building my own house
I'm building my own house and I'm reflecting kuti kodi ndipanga bwanji mapangidwe ake chifukwa chitapangidwa chipani chimenechi anthu ena mpamana mwaona timanena uyu anali maganizo ake kale ayi maganizo ake panali uyu anali onani apapa kungolero panali anthu ena olina kuti no muyambise chipani ena iyayi mulowere zipani zina iyayi mungokhala now tumwe chimachita way kwambiri naona kuti ingoyambisana chipani chifukwa mukayambisa chipani mukhala ndipo ponda in politics and kuti mungopita mukakhale basi muchipani china akutenge na zipani zina anankhumwa mpando udakoma chotani osangovomera kukhala mu DPP kunena kuti chabwino APM omweyo atsogole mmene anachitira anthu ena kuti we fall back we support him koma inuyo unena kuti ya ndiye simukundimva chifaso mukutsatira ndikunena kuti mujipani ndinachita kuchosedwa mmene timayamba PDP I was not a member wa DPP ino simunawerenge ino sakapepesa bwanji chilipo chimene amafuna muchite mudakachita chimene chocho kuti akuluakulu kuti mutivuto ndi chani ayi weyo apa munthu akamakapepesa amayeneka achita appreciate kuti ndalakwa inuyo simunandira kwire ndi ndikuzeni kuti ajob ndipepeseni munthu simuna chino semene munakuitsa mu DPP kunena kuti no mundifunsa kunena kuti ndalakwa chani chifukwa inuyo simuna ine sinalakwire munthu sinalakwire chipani nawo munthu onena kuti no abwere azapepesa akwenika munthu ofuna kupepesedwayo misonkhano ichamachititsa kuja ayi ku Golden Peacock ayi anakuma no misonkhano ya ku Golden Peacock inaitwa I just attended I was vice president of the party from the southern region. I was invited by my secretary general. I had to attend. Now, just because I've attended the meeting, just for the sake of attending. So, panopa. Komanso kuti muone si anthu onse kuti omwe anachosedwa kumene kuja. Omwe anachita attend ena mulando omwe opanga attendio ena analandira nawo suspension 9 months. Ena 3 were fired. Or 4 were fired from the party. Ena o basi azimatera all over school. Mesa munakawa head boys zimachitika zimene zokuti school yaphwanyidwa. Ena amati mulipire ena amalandira masasi ena amachotsera pombo ndimene zimakhalira imene zimakhalira ndimene abanja osachosa school yonse kuti ayi koma inuyo ndiye kuti munali ma habitual offenders nchifaka naona kuti sitingapatse chibalo chimodzi so whatever the case the point I'm trying to make yes kuti no if ine ndianzanga sitinachoke mu DPP anachita kuti chose panopo inuyo PDP ndipo anthu ena ataona dzina imene anthu ena amaseka kuti uyu ndi wa DPP di basi ona nifika chipani kake kakuti DPP akuchita kuonekeratu there's a lot of DPP in this region ubale wanu uli bwanji a PDP ndi a DPP ndiwoti panopo mmaonana bwanji ifeyo ngati a PDP ukumana panjiratu mpaka natu osapatsana moni ungolusana ngati basi ayi ifeyo ngati a PDP ndi zipani zina timakhalirana bwino ine ndimakhulupirira kukhalirana mwamtendere regardless of political affiliations. Panali kankhani kena kamene ndimamva kamene mwina mukhoza kutitsimikizira kapena kutsutsa pa ubale wanu umene anthu amaganiza kuti ulipo ndi MCP kuti mmene inu mwapanga chipani chanu cha PDP mwaona masomphenya patsogolo pa 50+1 kuti zikadzavuta kuti MCP sinapambane chisankho payokha akamati noti tiyeni tipange ubale ndi zipani zina inuyo pamenepo mpamenso pano mukanene kuti tiyeni tipange ubale umenewo so masama anu sikuti ali apa yayi ali apo ndipo anthu ena onso mwina aona kale kuti uyu asatinamize uyu maso ake ali apo si kumene mwanjika kusonyeza kuti no sitingapange ubale ndi DPP sitingapange ubale ndi UTM sitingapange ubale ndi AFOD sitingapange ubale ndi UDF koma ikuyang'anidwa ndi MCP basi. Is that a fair analysis? Is that a fair analysis? The thing is, let's cross the bridge when we reach there. Ifeyo ngati a PDP tunena kuti no tikuika patsogolo democratic principles tunena kuti chipani ichi pano chikuyendesedwa ndi ma trustees alipo 10. Now we need to usher in a national governing council. The party has no vice president, has no other positions. Kama alipo ndi ma trustees 10
Neto tikupita ku convention pa 13 ndi pa 14 September. Anthu akasankhe anthu omwe akuwafuna kuti ayendetse chipani NGC. Nawo maissues mukuwane nawo kuna kuti azapanga makuti azapikisana kapena azagwirizana ndi akuti simakhala to a one month resolution. Kwa imakhala committee yonse kaka ndi central committee kaimakhala NGC koma lero NGC kulibeko sitikudziwa kuti ma members a NGC omwe akubwerawo about 58 azakhala maganizo otani. Mwina azanena kuti ife tikufuna kuti tikapange mgwirizano mwina ndi afford tifuna tikapange mgwirizano ndi UTM mgwirizano mwina ife mgwirizano ndi MCP yomwe ikunenedwayo AI. So ndizizonena kuti zomangonena basi chifukwa china chonse chikachitika aliyense amachita hatch theory yake yoti imukomere pa nthawi imeneyoyo. Koma nkhani yayikulu ndionena kuti ifeyo ngati PDP tikupita ku chisankho ndipo tizapikisana nawo mchaka cha 2025. Ameneyo ndi Akondwani Nankhumwa amene ndi mkulu wa chipani cha People's Development Party PDP. Musatalikire macheza athu akupitirirabe. Tili kuno ku area 10 kwawo kwa Akondwani Nankhumwa amene tikucheza nawo pa nkhani zosiyanasiyana zokhudzana ndi chipani chawo cha People's Development Party komanso dziko mmene likuyendera padakali pano. Pamene anthu amayembekezera kamene amaganiza kuti ayi zipani zakwana ku Malawi boom chabweranso china kuti kodi kumayi kuno zipani za ndale zinakhala bwanji. Ichi ndiye chikusiyana bwanji ndi zipani zinazi chifukwa tikati tichione kuone kuti mfundo zake zikusiyana bwanji almost like all the other parties zimene zilipo kale. PDP kusiyana bwanji ndi zipani zinazi. Mafuna ndikuyankhe ndi choncho unena kuti kusiyana kwenikweni kwa chipani cha PDP ndi zipani zina muzaziona manifesto yake panopa sitingakhazikike kumakamba za manifesto ya chipani chifukwa chonena kuti nthawi yake sino tikanena kuti tikufuna tipange chakuti tsiku la lero era athamanga akapanga chimene achita panga kale komano ndibwererenso pambuyo pomwe ndakuuza nona kuti no ife tikuyenda step by step. Tinalandira certificate ya Japan pa 26 April chaka chino pa 2 May tinakapanga press briefing ku Blantyre kuuza dziko kuti kwabwera Japan pa 2 May. Pa 9 June tinapanga launch pa Masintha ground pa 9 June. Tinachita slow down chifukwa pa 10 June kunamwalira vice president wa dziko lino and we had to observe 21 days of mourning mpaka pa 1 August 1 July there about. Now komabe tinapanga tinanena kuti mwina podikira zomwe tikupanga patsogolo tifuna kupanga patsogolo kuli ma direction kumangochi ndi ku Blantyre tikapikisane nawo ngati chipani muri munachilowa chimene chicha ino and results mwaona zafutako koma mwaona results very encouraging results for a new political party like ours zomwe zaonesa so kuti koma PDP tisamale nayo kotero koma iwo anda president achimati yakuti PDP tisamale moti makonzeka PDP kuti mulowa pa ballot mukulowapo chaka ndipo kwambiri inuyo kuli kuyankhula kosiyana anthu omwe amatsatira ndale ma political analyst mwinaso inu mwamva kunena kuti mene ayendera ma results awawo chipani ichi chimene chikupangira chipani ichi anthu ajangane bwino. Koma tikuyang'ana bwino choncho kuti mungapambaniretu koyamba ndizokayikitsa zitakhala kuti zavuta muli omasuka kupanga ubale ndi chipani china chilichonse. Zinthu ziwiri kupambiro ndakufotokozerani kuti ena Afrika jamba chinthu anthu amakayika sichitheka koma pita chimatheka ndi inunso mukukayika sinoyambirira kukayika koma tizakumane pa 17 September ndi mu 2025 ndi mukayikabe kapenayi zitakhala kuti zavuta nkukayika wanga kukwatsimikizika kuti zavutadi DPP nkubwera kunena kuti Nankhumwa tiyeni tipange ubale tilowere limodzi chibwerezachi mukhoza kuvomera. Sazapanga ubale ndi ineyo ngati Kondwani Nankhumwa ndakuwuza nana kuti chipani ichi
chikhala ndeno wake uchiyendetsa kutsogoloko now ene proposal yomwe ibwere kuti kodi awa kuti tigwirizane awa kuti tigwirizane imabwera imene jatu ku National Governing Council ndikukambirana chinthucho Yes. resolution yako meneko ndiyo mweno mwina tidzaitenge ndikupita nayo patsogolo koma kuti lero litsiku layo tizena kuti azabwera DPP ndisinthe funso langa ndikuona kuti ndili munthu wandale NGC itakambirana nkuvomereza kuti tiyeni tichite ubale ndi chipani cha DPP tichite limodzi zisankho zimenezi inuyo ngati mtsogoleri mutakhala kuti ndinu mtsogoleri mukhoza kuyilandira bwanji nkhani imene ndira chifukwa it's not my party ndi chipani cha anthu andi anthu apanga decide ine ndekha sindinganene kuti ayi ineyo sindikufuna ayi zatengera ma members a NGC omwe azakhale nthawi imeneyo komano aganiza bwanji anthu amanena kuti ayi manje mfundo zathu sizikugwirizana ndi chipanicho mfundo zathu sizikugwirizana ndi chipanicho ndiye mwina inuyo mukhoza kunena kuti koma ndikhoza kuwalangiza NGC kuti chipani chimene mfuna tichena cha ubalechi ndifeyo ngati PDP mfundo zathu sizikugwirizana ya kodi achakhaza anthu akamafika kuti akukambirana kuti apange mgwirizano pamachitika zinthu zambiri okay makama kuti makomiti timasabu komiti ena makamanga ripoti ku komiti yaikulu akuja tunapita kwa kuti mwakuti kuja akupita kwa kuti mwakuti ife kumatuganiza chonchi bwanji tipange chonchi mfundo zao ndi izi ifeso mfundo zathu ndi izi kumene goko now zinthu ngati zimenezo kulibeko not even a single sentence on the paper zomwe mukunenazo nzonena kuti no mungoganiza ino nona kuti mwina zakhala mwakuti inebe ndikuuze nona kuti no kali ngati imene izakambidwe pokhapokha kuti no takhazikika ngati chipani tapanga NGC yathu komanso maproposal akubwera maproposal otani komanso ife response yathu ngati timu izakhala yotani ndemangano ndi yotani pamene zinthu zikuyendera mdziko muno tikuyankhula pano mukuona kuti zinthu zikuyenda bwino kapena sikuyenda bwino mama kumbali ya kayendetsedwe ka dziko zinthu sizikuyenda bwino tayimba nyimbo nthawi yayitali kuti no zinthu zasokonezeka dziko lino silikuyenda bwino corruption ili patsogolo Malawi muno zolemba anthu akumawerenga kuti anthu apanga chonchi akupanga chonchi Amalawi akupitira kugula katundu pantengo odula kwambiri komanso kuti muone chifukwa cha corruption ija mukumaona kuti zachinyengo zambiri pakati pa under this government the Malawi Congress Party ndiponso zaonjezeka kwambiri ino munamvapo za amati ya bridge foundation munamvapo kuti fetereza ndalama za fetereza zinaperekedwa ku buchare munamvapo so kuti no kandi ku seashores kumeneko panopo atigwira pakhosi akufuna ndalama zawo tinatenga fetereza zawo sitinalipire pali zinthu zambiri zikuchitika Malawi muno panopa zokuti ndikuona kuti I think governance Malawi kuno panopa yasokonekera sizimayeneka kukhala chonchi sizimayeneka kuyenda chonchi kusonyeza kuti inu mukuona kuti a president achakwera sakuyendetsa bwino dziko lino sakuyendetsa bwino amayeneka kuti asinthe koma ndimanena kuti olo kusinthako ndeno nthawi yake usinthira ili pati chifukwa nthawi ndiye yatha tikamakamba nkhani pandale tili ndi chisankho mu September chaka chamawa kusinthako asinthira pati zikumakhala zodabwitsa ino kunena kuti ndikupatseni chitsanzo chomwe mwina ine ndikukayika kuti chitheka panopa tikumakamba kwambiri boma likumakamba kuti ngongole tikupatsani ngongole nifi mwakuti now kuyambira 2020 kufika siku la lero anthu ngongole sanalandire ndero pano 10 months to election tikupatsani ngongole ndizoona chinthu chachikulu chomwe chalivuta boma lomwe lilipo la Tonse Alliance kenena kuti no mene amapanga campaign they convinced people on lies kunaliza analonjeza zinthu zambiri tizapanga chakuti mene zinachitika kukwaniritsa kukulephereka ndi akupitaso kuonjezeranso zina komabe zinachita bwino kuti likhale phunziro kwa atsogoleri azipani zina kunena kuti mwina chaka chamawa tikamapita ku chisankho zipani zikhala very careful zizonjeza zinthu zomwe ziti zizachitika 1 2 Amalawi sakhala very careful opanga sieve the information kuti awa kunena zoona
awa chizathekadi awa chisichizatheka so mwina zinachitira bwino kuti atonse aja anabwatikana la Malawi bodza ndiye tili muchimene chomwe tikuchiona pano pamene chikuyendera. Inuyo mwayendetsapo dziko ngati nduna maunduna akuluakulu kwambiri zomwe mukanena anzanu panozo inunso zidakulepherani pa nthawi yanu ndiye kuti tiziti amene ali bwino ndani mukafanizira pakati pa DPP mmene amayendetsera dziko inu muli nduna ndi amene akuyendetsa pano kapena nonse zidaukanikani? Zonse zinakanika chifukwa chonena kuti ngati Amalawi anafika polikwira boma la DPP mbali ina ndona kuti asiti kusangalala nawo ndikulichosa zinalipo zifukwa zomwe DPP yo imayeneka kukonza pofika tsiku la lero sindikudziwa kaya konza kaya sana konze zimenezo sindikudziwa komanso ngati pali nena kuti Amalawi sakusangalala ndi boma ili ziliponso zifukwa zake zomwe ndikunena kuti sizingatheke panopa kunena mmene ndimalidziwa amene limayendera boma sizingatheke panopa kunena kuti kwasala miyezi 10 kupita kuchisankho ndiye icho tichikonza ino kupanga ukwati tsiku la lero kaya muli ndi zaka 20 kufika zaka zokwana 80 nyumba muja mulibe mwana ndiye basi kumanena kuti kwauza akazanga konzekani chaka chinochi nyumba unomukhala mwana are we serious? Amayi uchakhulupirira kuti zimenezo ziyenda tsopano izozo zili choncho inu mwabwera apa ndi chipani chatsopano mukuti PDP People's Development Party and yet mwachoka mu system yomweyo munalephera kuyendetsa dziko under DPP pano mukuwadzudzula MCP koma inuyo mukunena kuti ife tabwera moti apapa tikufuna tiyimire nawo anthu akukhulupireni chifukwa chani? mukaona mundale mezi makaka ndale za ku Malawi kuno tingotenga za ku Malawi kuno zipani zomwe zabuka kapena asogolo mwakhalapo amakhala kuti anakhalapo kaye muchipani china chomwenso mwina mwake chinachoka mboma tiyelekeze inuyo Dr. Bagiri Muluzi anali mpaka tu secretary general wa MCP koma sana khale anachoka kumene kukhala president wa dziko pali zitsanzo zambirimbiri achilima tikunena nawo anali kaye ku DPP nthawi ina ndili chifukwa kumakhala kuti pali ma-ideologies ena ake omwe ukuwaona iweyo munthu nena kuti ma-ideologies aja mugulu omwe ndili mwina mwake sindingathe kuwapanga implement bwanji tipange mwakuti kuti nomuna zinthu ziyende bwino so kukhala nchipani china kuti inu munali kumeneko ndeno zinakanika ndimupanga bwanji ndesimuzakwanitsanso ayi mudikire ndakuza nditadikira zaka zonsezi palibe imene chikuoneka anthu akhala kudandaula nkhani ya ma-recycled politicians and you are now becoming one because 2013 ufika panopo ndikanthawi ndithu ndione kuti basi anthu chimene mwadziwa ndiyakuti ine ndizingosintha ndikangosintha zovala ndikaonekere uku koma fisi ucha ndi fisi ndithu sakusintha mkati moyo akungosintha zimene akuvala za recycled ndakuza ulendo wanga wandale kuyambira 2009 ino ndi 2024 eti ndasintha chipani mwakhala mundale nthawi yayitali kwambiri mwakhala mundale nthawi yayitali kwambiri kuti tinganene kuti inuyo mungabwere pano nkumanena kuti muchita zinthu mosiyana ndi imene mmachitira ku DPP ndizokayikitsa kwambiri chifukwa mwakhalitsa mu DPP mo ndale zanu zonse utsogoleri wanu wonse mwayamwira kumene koko ndiye pano tinene kuti awabweretsa zachilendo zina zake zatsopano tadikirani muone ndi dziko tu limene tikuyendetsa pali we don't have time kuti tizidikira tione tizidikira it's 5 years tikudikira kuti kuti napakena kwa tidikire tione chikunena kuti chipani cha PDP mmene chayambira ndakupasani sequence zomwe zikuchitika chipani cha DPP chikubwera ndi zinthu cha PDP chikubwera ndi zinthu zanji zatsopano ndiye ndakuwuzani kuti nomudikire kaye chifukwa chonena kuti munenera mutaganizirabe kuti mutaona china chakuti ichi sichikuyenda bwino tiye tipange chipani manifesto mudzatiuza kuti zomwe sizikuyenda bwino ndakufotokozerani ndakuwuzani chichakuenda bwino ndichakuti mupanga chani fusonena kuti ndeno mupanga chani beno ndendo tidikireni kaye
tibwera ndi NGC yathu posachedwapa, tibwera ndi convention, tidzapanga launch manifesto yathu posachedwapa. Wakuti ndikuuzeni ineyo panopa pandekha kunena kuti tidzapanga chakuti. Kodi ngoja za chipani chanu ndi chiyani? Matsamira pa mfundo ziti? Patili mfundo zitatu. Chakudya chokwanira, umodzi, komanso kulimbikira ntchito. Kumene koko munaonetseratu kuti pali zinthu zambiri zimene zikulakwika mdziko muno, koma ma areas awa ife ngati chipani ndipo titakonza izi ndekuti zipanga cascade zifikira kwinako. Nawo pamene ndikufuna ndimvetsetsepo kuti zimene zozo muzikwaniritsa. Inenso ndikunena kuti tikati chakudya chokwanira, funso lomwe mwafunsa ndiloona mulikwaniritsa bwanji. Eti koma mulole tisachinene panopa chifukwa anthu ena atenga chimene chija achipanga implement chomwe tikufuna kuzapangacho. Nemudzanena patatsala ka 2 weeks kungonena kuti ndi kana kwantha kukhulupirira kuvoterera. Not 2 weeks. Ndanena kuti ndikuna mobwereza mulikire kaye tikhale ndi National Governing Council. Eti a full-fledged party ikhale kuti ilipo. Ndino andifika yetu ya mu September chaka chinochi ndipo tikhale ndi NGC kuyambira October ndipo muone kuti and zizi mukunena zinthu zoti anthu anena kale. There's nothing new in what you're promising. Zachakudya chokwanira ena makamba zodya katatu anabwera anthu pano tizidya katatu. As we are talking right now tikuyenera kuti tikudya katatu pano before ina anabwera ndi fundo zimene. Nkhani ndionena kuti kungobwereza nkhani ndionena kuti no koma kuti anthu azidya pakhale chakudya chokwanira fundo zake ndi ziti pamenepo ndi mundilole kuti ndisazinene pano zimenezo ndisanene pano. Akutero nakondwa ndango akana kutiuza sikuti kodi akadafonisa ufuna nena kapena palibe zimene afuna kunenazo koma zilipo tipereke mpata tikandika mapero kwa kucheza kwathu ndi Akondwani Nanguma, president wa People's Development Party PDP. Pamene tikumaliza kucheza nanu Ananguma timakamba nkumaseka nkumatani koma nkhani tikukambirana apa ndi nkhani ya serious chifukwa ni nkhani yokhudzana ndi dziko. Ife ngaramanga tibe nthawi yosewera tibe nthawi yoseka yayi. We are the poorest country in the world. Yes. Pali zinthu zambiri akamayang'ana chintseka khomo or even list ija sitimakang'ana kuntunda mawa timakang'ana kumusi. Now tikuyenera kuti tiyambe kunena zinthu molimbika komanso motsindika kuti tiwene ochita izi. Nafana ndikupatseni mwayi kuti mutitsimikizire kuti inuyo mkuona kwanu mutakhalako nduna zaka zonsezi, mutakhala munthu wandale zaka zonsezi ndi zina zonse zimene mwachita mwati mutakhalako mtolankhani ku MBC. Tikuyenera titani ngati Amalawi. Sizoona ayi kuti tingamakhale chitsanzo cha zinthu zolakwika kwina kulikonse ayi. Titani tisinthe maganizidwe kwambirira mindset change ndiyo mweno ikuifuneka kwambiri mdziko munomu. Chifukwa pali zinthu zina zonena kuti timapanga Malawi muno ngati nzika za dziko la Malawi zomwe ngati komanso ngati atsogoleri zomwe sitili kuzipanga bwino. Ndi zinthu ngati zimene zija tikuyeneka tisinthe mapangidwe athu tipite patsogolo. Chifukwa chake mukapita ku National Planning Commission Malawi 2063 anafotokoza bwino kuti kodi tizipanga chani tiyendese bwanji dzikoli kuti pakhale sustainable development. Malawi muno ndikupasira chitsanzo chimodzi kuti ndi nchitidwe cholena kuti poti boma ili linayambisa zitukuko izi ndiyeno labwera lina ndi labwera lanyuwani lija limaphwasula zonse ziti akuti kuyamba zawo. Sitikuyeneka kupanga choncho. Pali nkhalidwe wa mboma wanthu kugwira ntchito mboma pamene lasintha mapezeka kuti no chinthu choyambirira ndikuchosa anthu omwe akuti inu munagwira ndi boma akuti ma PS kaya ma directors ndikubweresa ena onena kuti no amene akuphunziranso pomwepo ndi makhati nthawi zonse muli pa autopilot. Regardless of what, if PDP comes into government today ndikuzapeza kuti no mboma mpanopa muli vibrant civil service au amagwira ntchito bwino ntchito akuidziwa palibe chifukwa chowachotsera ntchito ndawapita nekayi ku nyumba ife tibweresa athu ngati achipani kwa zimene zimachitika chonena kuti mindset yathu nena kuti apapa tizingopanga malinga ndi mmene chipani chathu kuti chipani chisangale. Mwaona inu list yomwe ikumayenda makamaka ngati ku polisi zomvetsa chisoni ngati malista amene jaliona
nena kuti no chifukwa chonena kuti no a president akulamula ndi apa Central Region ndiyeno Lilongwe yokha anthu omwe no apanga graduate ku police 400 chakuti kupeza kuti no maboma ena kuma president iko komwe mwina si mwina kulibe support yawo sikwawo boma ndi boma to 12 anthu 20 tikuyeneka kuti muwafunse anthu aja kupangiranje is about the mindset ife ino ndi nthawi yathu yoti nafenso tikulamula tiyeni tikoke anthu akwathu azikhala bwino. We are saying kuti no tikakamba za nepotism DPP could have been doing that nthawi imeneyoyo komano kuti no chifukwa chonena kuti basi ifenso kwabwera chipani china chapangaso chatengaso boma ndicho kupangaso zomwezi cha two wrongs never make a right. Tiyeni tisinthe kaganizidwe kathu kuti dziko lipite patsogolo. Tathokoza kwambiri chifukwa cha nthawi yanu ndikufunirani zabwino zonse. Tathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri. Mmenemo ndimene amalizira kucheza ndi Kondwani Nankhumwa, president wa chipani cha People's Development Party, mkucheza kwathu kwapadera lero. Ndathokoza kwambiri chifukwa cha nthawi yanu. Tathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri.